Abangke Karbi Anglong lapen Assam angkangpi akhei so kheipi atum, Karbi Anglong along khei so kheipi atum pen chingrumsi ajak alam chingvai ponlo lapen cheprai ponlo. Labangke non nangkeleji niphai sirkep mate 9 August labangke World Indigenous Day pusi ilitum chinilo. Lasi labangso Indigenous Day arni abangke ladak pining abangke Assam angkangpi labangso Indigenous Day katalon, apharman katalon ponji labangke pining abangke dak Karbi Anglong Inghanlangso pusi pu, jasemet ke Bokajan along abangsi la World Indigenous Day abangke katalon ponji aphansi chesik ponlo. Lasi laso along abangke dak Karbi Anglong along khei so kheipi do-an, Karbi pen chenglok ladak, dak la indigenous bongbong ta tribal lapen non tribal atum do-an kadokave atum chelangsi ladak abangke isi khei barim pu abisar si dak abang isi khei barim pu isi kachingrum kachingri lapen halaso Indigenous Day pu katalon abangke dak pining abangke Bokajan alongsi talon ponpo. Dak abangke Karbi pen chenglok, dak abangke Moran, Motok, Ahom atum pen chenglok, dak abang Dimasa tangho ladak Tiwa tangho, Garo tangho pen chenglok, dak Inglong aso atum do-an atum abangke laso arni abang kachingrum kachingri lapen isi mei thepi pining abangke Bokajan along abangsi deng ponpo, laso aphansi cheparai ponlo. Laso along abangke ladak abangke nane party alam ta avelo, dak abang pini song alam ta avelo, ladak abangke jasemet pet khei atum kachingrum, khei atum abang isivet Inglong aso atum ta lapulo lapen Inglong aso kalidet atum ta ladak abang kedo abarim labangso longle phelang ahemphu ladak Assam angkangpi along abangke ladak a-indigenous atumsi ahemphu, ladaksi kevang paphrangcheng lapen dak kevang paphrangcheng a-indigenous atum abangsi ladak abangke isi kachingrum kachingri pen chenglok, jakong horang pen chenglok, jat laso identity abangke thirklong nangji pu pirthe kesung kepoi ilitum longle phelang kevir, khei nangkevir, khei kesung lahai kadokave aphan matha-et lin-et pensi Karbi Anglong alongsi pining Assam angkangpi apharman daksi World Indigenous Day abangke dak talon ponpo. Laso atengsi reception committee labang isi keseng pon, lason thakthaksi kaprek prek kachingki kachethan abang labang pado ponlo.